Entonces, damas y caballeros, antes que nada y primero que todo, queremos agradecer a toda la gente que, bueno, pues hoy nos acompaña. Queremos agradecer a todos los vecinos que, bueno, pues hoy nos dieron las facilidades para trabajar en este programa. Damas y caballeros, primero que nada y antes que todo, hoy tenemos varios festejados. Son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por Primero que nada, de tu santo te las cantamos. a mi compadre Teotán, Despierta, a su hijo Sebastián, mira que por su cumpleaños. ya los pajarillos cantan, la luna ya se ve. Muchas felicidades, Teotán, Sebastián. Qué linda está. Y ahora vamos a hacer un pequeño espacio en ese disco musical. Y vamos a felicitar a una de las personas que forma parte del 50% del Némesis en esos 11 años. Que canta Hoy qué gusto, qué placer que estamos trabajando, estamos compartiendo esta cabina. Y voy a dedicar muy en especial estas mañanitas para mi muchacho que me ha aguantado estos 11 años. Un aplauso fuerte para el DJ Cachetes, que hoy es su cumpleaños, sí señor. estas son Muchas felicidades. que cantaba el rey David. Él es el 50% El día de tu santo de la empresa Némesis. Muchas felicidades, DJ Cachetes. Enhorabuena. estas son Felices 34 años. que Ah, no, ah. cantaba el rey David. Hoy por ser día de Para Wendy, hoy es su cumpleaños. cantamos aquí. Cachetes, le vamos a enviar un besote por parte de todo el staff de Sonido Némesis. Que ya amaneció. Hoy te le vamos a hacer Pajarillos cantan, la luna ya. y le vamos a partir su pastel. Qué linda está la mañana en que vengo a saludarte. Muchas felicidades a todos los cumpleaños hoy. Venimos todos con gusto y placer a felicitarte. Señoras y señores, hemos finalizado nuestro segundo turno musical. Viene roperito, viene fiesta colombiana, viene sonido cariñoso. Nosotros regresamos, el tiempo nos lo permite. Sonido Némesis. Disco compacto número 2. Hoy. Muy buenas noches. Nosotros regresamos, te vamos a dejar en buenas manos. Él es un gran coleccionista, buena música, buen sabor. Hoy para toda la gente de Bosques, roperito. Saludo para Sonido Vértigo, ya nos acompaña. Le vamos a enviar un saludo y ya llego con toda su bandota. Bueno, nosotros regresamos en unos ratitos más. Vienen mis compañeros, ya que estamos, bueno, pues finalizando nuestro segundo turno musical. Y vamos a dejarte en buenas manos, gran coleccionista de música, buena música, buen sabor. Él es Roperito Mejía. Sí, señor, nosotros regresamos.